ar ôl pigio pseli a gweld bod gadw dref potensial, aeth Solomon ati I brynu tir ac I gynllunio. Aeth y stori drwy'r dref I gyd am y dyn busnes o Caerdydd oedd ar fin o'i pseli am beth. Glywes di bod y cyrraedd y tren heddiw ma? Mae'n con. Mae'n da bod yn wirion. Glywes i fod na rhywun pwysig ar y ffordd. Yw Defnyddio Caerdydd. Ew, mae wedi dod yn fes. Pam teithio mor gymaint I ddod I bwysielu a bo man? Mae'n wedi prynu rhyw dîr, mae'n dan nhw. Farmwr ydi o. Naci, dim busnes mae'n mam. Felly, dyna ti! Mr Andros, Mr Andros. Ych chi'n meddwl efo beth yw'n tren bos? Nac dw I. Mae'n entrepreneur ac wedi arfer codi bora. Wyt ti'n cofio Saesneg? Yndw. How do you do? Da iawn. Dio ddim yn siarad Cymraeg fydda nhw wrtha I. Oli, dynas ma'r. Eich yna fod dio. Pawn da, Solomon Andros dwi. How do you do? Champion diolch. Chdi di penethu cyngor tref? Argo mag I, fi ydy hwnnw. Peso ato, Mr Andros. Diolch yn fawr. Os ych chi'n licio panad cyn dechrau, mae yna gallion yn y gwelio nhw ddagor yma. Mi fydd e'n well dechrau arni, dwi'n meddwl. Awn ni terga West End, ia? Cymhendyn, roi Solomon Andrews wedi gyrraedd dan o dîr gyda'r lanwyr pelli, ond nid ti a thoedd yn weld ond rhywbeth arall. Am olygfa, a dwi'n siŵr bod gwynt y môr neu byd y les I iechyd pobl. O, da ni'n iach iawn yma I gyd. Dwi'n meddwl minster, hi fydd yn cyllunio bob ddim. Dydd da chi gyd. Dyma lleoli o pethaeth. Beth yn cael digon o ffenestri efo'ch sy'n gael tymor yn Sandros? Mi fedrai codi mwy am si fyw. Mr Andros, be union da chi am adeiladu yma? Dyfodol disgwyr I bwyseli. Argo, mae ffenestri yn ddefo. Taw o lemon. Fydwch chi esbonio fy mryn mwy, Mr Andros. Fydwch chi'n lladigno rioed? Do, ar trip Ysgol Sul yn well. Wel, dwi am ddod â lladigno I bwyseli. Mi fydd pobl yma yn ei miloedd. Mi fydd angen lle ddim yn aros. Felly, mae'n hyn yw gwesti mawreddog y wasend. Gwesti? Y pwyllelu? A ddim ond hynny, mi fydd angen pethau I ddyn y twristiaid yma I aros. Be fyddwch chi'n neud yn eich gwylio? Darllen papur newydd a gan eisiau lawr y pwyllu. Wel, mi fydd angen pethau difyr I pobl wneud bydd. Felly, ym codi gwrth golf gwell o'r hanner a phromenad er mwyn pobl gael cerdded yn gwynt y môr. Cwrs golf? Promenad! A tram! Tram! Ia, pwllelu fydd y dref wyliau oraf drwy Brydain. Mi fydd pobl yn heidio yma o bell ag agos. Gewch chi weld, a dim ond caniatad cylluniau dwi angen. Wel, fe rhaid trafod hynny yn pwyllgor wrth gwrs. Mi fydd yn dda iawn i'r economi, ni? Wel, os bydd o'r dda iawn i'r economi, llawn gyfalliadau, Mr Andros, mi gewch chi ganiatad I wneud beth a heisio, da i'n hapus iawn i'n cefnogi rhywun hefo llawer o bres. Mi nhw'n ei dechrau fory nesaf. Ond lle gael cynnig cynllunio bod dim?